Y buenos días, perdón si me ven así un poquito greñuda. Y aquí está mi outfit del día de hoy. Aquí traigo una playera, como lo ven ahí. Y bueno, ahorita son las 3:15 de la mañana. Perdón si me veo así, es que no hay tanta luz ahora. Y bueno, pues siempre acostumbramos. Hoy es año nuevo, es el primer día. Y ya ha llegado el 2018, llegado a nuestras vidas, chicos. Y bueno, pues ahorita quería decirles que siempre hacemos unas cenitas que vamos. ¿Vos sí, no? Esa me recuerda a Bob Esponja. ¿Cómo? Aquí están todos los que están tomando. Y está mi tía. Se acaba de meter. Y bueno, chicos, perdón que les estuve comiendo de rumbo, pero es que no voy a captar todo. Oigan, no sé si me veo. Ah, no. Necesito luz, espérenme. Aquí. Espérenme, chicos, estoy viendo el ángulo donde me puede ver un poquito. Bueno, chicos, aquí ya casi me veo. Y bueno, pues mañana, más tarde, vamos a dar mi tío va a dar el desafío de los moros, así que pues los estaremos viendo ahí. Ok, adiós. Los amo.